Wait! What? No! Alright, what is going on, guys? It's Sage here, and welcome to another episode of the playthrough. Last time we talked to Dine, and we found some clues about the thing being an old, like, the statue of the Seven in Mondstadt. So, 巨大な心臓、壮大な大聖堂、モンド人がこれらを作るのにどれだけの資源とエネルギーを費やしたことか。 Yup, okay, well, that sort of ruined my intro, but yeah. So we're in the cathedral trying to find clues, I guess, or just answers as to... I'm guessing which part of, like, Mondstadt that was, or, like, you know, I don't know. I guess the origin of the statue. しかし、そんな贈り物を受け取った風神は一体どれほどの見返りを渡したというのだ。 信仰は見返りを求めないものだろう。神がそれでいいと思っているのなら何も言うまい。しー、もうすぐ大聖堂に着くんだから、風神の悪口はやめといた方がいいぞ。それに風神も実は、なんでもない。 Pretty sure Dine already knows anyway, right? 俺は元から大聖堂に入るつもりはない。シスターと話す役目は貴様たちに任せる。I like how the translation says, I'll leave you two to mingle with the sisters. What? 貴様はモンド城の栄誉騎士だ。深く信頼されている。この役は貴様が適任だろう。そうだな。 そりゃそうだよな。それに俺が行けば警戒されるのが目に見えているしな。<笑> OK, dude. ああ、それに小さいのが言うように、俺はいつだって教会に対し不都合なことを言いかねない。信仰を拒む者が信仰の地に入れば待っているのは災いのみ。 Ooh, nice quote, nice quote. Very nice quote. Ah, yes! No dialogue, no voice. Nice. I've never received the favor of the gods in the past. I don't see any reason I would need it now or in the future either. さあ、話せることはすべて話した。俺たちがここで立ち話をしている間にも、アビス教団は動いている。そっか。じゃあ、二人で聞いてみよう。それと、 汚れた逆さ心臓については教会の人間に言わない方がいい。Oh, true, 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 very true. 心臓のこととなれば、セピロス教会も黙ってはいられないだろう。しかし、奴らが手を出しても邪魔になるだけだ。そうだな。それに、誰であろうとアビスと関わったら最後、いい結末を迎えることはない。 教会に行って聞いてみるといい。俺はここで貴様たちを待っている。Okay. You know, it would be cool if, like, you know, Genshin has that sort of multiple ending type thing where, you know, I don't know, this is just like one of those things that I would like to imagine, right? Where, you know, for example, if we go in the cathedral now, and like say we ask Barbara about it and like we talked shit or whatever, right? And then they don't like it, and then they acted rashly. And then they're trying to do something against the Abyss Mage. Will the world sort of, you know, change and stuff like that? Would be cool, but of course that'll never happen, right? But yeah, you know. So yeah, this is pretty much part three of the I guess the continuation from the original Dine Slave story quest. Or I guess, should I call that first one story or Arcan quest? Not sure. But we're here in the cathedral trying to talk to... Hello? You're not gonna look at me?
Like any other NPCs in the game? Hello? Okay. Hey, Yoshi! Konnichiwa! Genki ni shite ta? Kyou wa doushite koko ni? Oh, it should be at daytime then. She said konnichiwa. It's night. I said it's night. Okay. Ah, saki ni itte oku kedo, tenkuu no raiya wa kasenai kara ne. どうやら現実はバレてないみたいだな。オイラたちは情報収集に来たんだ。最古の幸運期って聞いたことあるか？幸運期？さあ、何に使うもの？ Wait. The sort of underground part of the cathedral is a library, right?もう、やっぱり知らないか。じゃあ質問を変えよう。教会は過去に七天神像をなくしたことはあるか？え？あなたたち歴史について聞きに来たの？すごく意外。とっても昔のことだから、そのことについて話す人はもうほとんどいないんだけど。Oh, she knows something about it.And it's an old story? It's an old story? Oh, the BGM stopped. 遠い昔、確かにとある七天神像が一夜にして消失したことがあるの。それも何の痕跡も残さずにね。当時、教会にいる人たち全員で捜索したらしいんだけど、結局見つからなかったんだって。後にこの怪奇事件は失われた七天神像って呼ばれるようになったの。OK。やっぱり。やっぱり？なんでもない。他に何かあるか？その、変わった出来事とか。バーバラには悪いけど。まだ心臓のことは話せない。バーバラの安全のために。Yo, it's been a while since we've gotten any stupid Paimon lines and like moments. 変わった出来事？教会に記録されてるものだと、ボー君の遺恨とかかな。でも、時期的にはその七天神像とはあまり関係ないかも。ボウ君の遺恨？その変わった出来事は今では風流廃墟と呼ばれるようになった旧モンドで起こったの。あの時はすごく危険だったんだって。誰かがそこに近づくと天から火の玉が降り落ちてきたらしいよ。ウォー、天から火の玉？それは怖いな。当時の人々はそれを竜巻の魔人の呪いだと思っていて、ボー君の遺恨と呼ぶようになったの。その奇妙な現象が1年続いたんだけど、解決できなくて、結局時間が経ったら自然と消失したんだって。後になって教会も、ボー君の遺恨と竜巻の魔人の関係を否定してるの。だって竜巻の魔人は火の玉を吹けないもの。あの災いはおそらく他に原因があったんだと思う。けど、このことは多分失われた心臓と関係ないかな。他の変わった出来事については私も知らないよ。わかった。ありがとう。ありがとう。何やらまた面倒ごとの気配がする言葉が聞こえたわね。あはははは。あ、ロサリアさん、こんにちは。騎士団を探してるなら無駄足よ。あの魔物たちがまた現れたの。あの魔物たち？風魔流の混乱に乗じてモンド城に攻め入ろうとしてきた魔物のことよ。 Wait a second. If you guys remember the Windbloom event, I didn't post it. Of course, I didn't post it on my channel, but
If you guys played the Windbloom event, or I think I have a clip of that. Let me play it right here. 俺らしい詩だと思わないか？いい加減な詩だと思うけど。ガイアはヒルチャール語ができたのか？なんか変わってるな。セピロス騎士団騎兵隊長の知識の広さを侮ってもらっちゃ困る。よし、じゃあそろそろ次の。お、今怪しい人影が見えた。少し見に行ってくる。旅人、もう一つ用事を頼みたい。教会から狩りの許可の申請が来ている。この許可書類を大聖堂まで届けてほしい。またお使いかよ。 Yeah, so Kea just suddenly felt like a presence, right? And then he said he needs to check it out. Is she talking about that? Interesting. それってアビス教団のことじゃないか？あいつらが現れたのか？ええ。すでに放浪寮に集まってるわ。狼たちもピリピリしてる。もしかしたらアビス教団はボレアスの残魂を狙ってるのかもしれないわね。目的に関しては私もわからないけど、ジン団長がすでに向かっていて、私も裏で動く予定よ。じゃあ私も行く。君は教会に残りなさい。ジン団長からのお達しよ。でもあなただって聖職者でしょ。おう、オイラたちもジン団長の手助けに行くぞ。わかった。栄誉騎士がそこまで言うなら。でもお願いだから気をつけてね。風神の加護があなたたちの安全を守らんこと。So Rosalia's gonna come with us? I'm very interested as to what Rosalia's true, I guess, role in the Knights, or like in Mondstadt. Very interested. Because I'm pretty sure she hangs out with like Kea and Diluc as well, right? So she must, you know, she must be, She must know a bit, quite a few bit of things. Oh wait, wrong button. なるほど。アビス教団に新たな動きがあったと。汚れた逆さ心情と関係があるのかもしれない。俺たちもそこに向かおう。でも、アビス教団は放浪寮で何がしたいんだ？まさか、トワリンの時みたいなことを？もう災いは起きてほしくないぞ。いや、それはない。鎮圧されたオセルとは違って、魔人アンドリアスはとっくに死んでいる。今放浪寮を守っているのはただの残魂だ。Oh! Interesting. アビスの使徒がその残魂を標的にしたのは、風神の眷属から情報を聞き出そうとしているだけかもしれない。Huh. Okay.Well, that is very interesting. やっぱりアビス教団の魔物がいるぞ。油断するな。行くぞ。逃げようなんて思わないでよね。足元に気をつけて。塵となる。コース。無駄な努力をやめたら。結構多かったな。近づけば近づくほど敵の数が増えるか。実に教団らしい。おう、行こう。俺はここにいよう。Is it because there are more monster people? What? どうしてだ？モフモフした生き物が怖いのか？God damn it, man. I wanna keep up the asshole
personality, so I'm just gonna pick this one. Okami とは関係ない。かつての魔人が七神に仕えてるのが気に食わないだけだ。He was a god? そのような行為を認めるつもりはない。無論話す気もない。それに、こういうのは貴様の得意分野だろう。俺にはできない。神は当てにならない。俺の個人的な意見だと思って聞くがいい。いいか、神に対していつどんな時でも警戒を怠るな。奴らを信じ切るな。そして、簒奪や強行の道にも落ちるな。Okay? He's speaking from experience? たとえ貴様が退治したあの憎き敵であっても。え?神を信じるなとか、強行の道に落ちるなとか、矛盾した考え方だよな。結局ダインは七神を憎んでるのか、それとも守ってるのか。過去の教訓だ。最後に事実を一つ教えてやろう。え、なんだ。カーンルイヤは神によって滅ぼされた国。そしてそれがアビス教団が七神の国を滅ぼしたいと思っている理由だ。話はここまでだ。今は優先すべきことがある。俺は残りのアビス教団を片付ける。貴様も手っ取り早く終わらせろ。ことが終わったら放浪寮の入り口で合流だ。おお、もう行っちゃったぞ。本当におかしな人だな。おお、お前も見知らぬ神のことを警戒してるもんな。What happened to the fucking audio?リーユへのゲーセン儀式の時もダインと似たような選択を取ってたし、まあお前も大変だな。栄誉騎士パイモン、どうしてここに。ジン団長。ああ、ジン団長、無事でよかったぞ。ロサリアからここで戦ってるって聞いたから火星に来たんだ。そうか、感謝する。今回の暴動は通常のものとは違う。アビス教団が放浪寮を囲い始めている。私もそして放浪寮を偵察していたところ君たちに出会ったんだ。 Why did I click? My head hurts. Why did I... Oh my god, I'm sorry. ロサリアが言うには、奴らの標的はボレアスのようだ。しかし、アビス教団とボレアスに一体どんな関係が。単純に面倒を起こしたいだけなんじゃないか。ほら、アビス教団はトワリンにもちょっかいを出しただろ。風神の眷属にもう一回手を出してもおかしくないと思うぞ。確かに一理ある。とにかくこの辺り一帯の脅威は全て私が引き受けよう。栄誉騎士、君は王老のもとへ向かって状況を確認してきてくれないか。魔人の残魂、滅多にお目にかかれないが、君はそれに会ったことがあると聞いた。君が適任だと私は思う。うん、気をつけてくれ。後のことは任せた。セピロスの栄誉騎士。Okay. Well. Whoa, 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 whoa. あそこ見ろ、レザーだ。あとはアビスの使徒。Whoa, whoa, whoa, whoa.ここはお前を
歓迎しない。残魂の狼にも後継ぎを守る習性があったとはな。防衛のためか。しかしその実力、魔人の足元にも及ばぬ。我々に服従すれば神に匹敵する力を得られるだろう。過去の…それごと…I'm sorry。 何の景色だ、苦しそうだぞ。トワリンの時と同じ腐食か。狼は屈しない。でもこれ以上は。何度やろうと無駄なあがきだ。アリスに伝えよ。絶滅の状況。まずはこっちだね。Let's do this. これが運命です。アビスの潮なり。Shut up, dude. さようなら。無駄な努力をやめたら。アビスはもう止められない。一緒に遊ぼうよ。終焉の審判。That's a cool attack, but I was in the air, dumbass! Ah! Okay, so this is like its upgraded version? Yeah. I should probably have Fuxi here. This is really not a good matchup at all. This is gonna take a while.取るに足らないわ。さようなら。儀式が中断されたか。運が良かったな。The hell happened here? 残魂にもこれほどまでに固い意志があったとは。しかしこの程度のこと、何の影響もない。Every time I expect more dialogue, it just ends abruptly like that. Even though the translation has more than one sentence, of course, man. Every time. ありがとう。いいところに来た。こんな無様な姿を人間のルピカに見せるとは。しかしアビスの使徒、我も甘く見られたものだ。オーロ、試練拒まない。でも不気味な外来者、起きて守らない。俺も罠に気づかなかった。それってアビス教団は試練を利用してオーロを呼び覚まし腐食しようとしたってことか。ありがとう。俺の爪もっと強くなる。お前たち危険な匂いたどってここに。いや、オイラたちは話を聞いてここに来たんだ。鼻はそんなに良くないからな。She took it literally. 助けに来たついでに質問させてくれ。そのこちらの魔人殿は最古の幸運鬼を知ってるか。我は人間の造物などに興味はない。故に幸運鬼なるものは知らないが、印象に残っている機械なら一つある。あれは我の試練に誤って立ち入り、我もあれを試練を受ける勇士として扱った。知能はなく、ただ戦闘と殺戮のためだけに作られたものだ。
我の攻撃で損傷し、倒れる前にこの試練場を離れたがな。Before it fell to the ground, it fled the proving ground. So, is he talking about the Ruin Hunter? その感じだと、サイコの幸運期の可能性もなくはないぞ。I guess let's do this one. ああ、回転と跳躍、そして火の玉を放つ。力は魔人には及ばないが、神の目を持つ者より上だ。そう。火の玉？なんか最近どこかで聞いたような。So ruin guards and ruin hunters are two different things, yet they're made by the same sort of group? とにかくこれって。サイコの幸運期はモンドに来たことがあるってことだよな。しかもサイコの実力は他の量産型の遺跡守衛よりもだいぶ強いものみたいだ。 So is that why we don't see Ruin Hunters as much as we do Ruin Guards? でもこの話によるとオオカミの試練で損傷してるみたいだな。役に立った。大助かりだ。ありがとう。オイラたちは重要なことを調べに行くぞ。アビスの使徒が離れたとはいえ、教団の攻撃はまだ止んでないから、お前たちも気をつけろよ。もっと危険な匂いある。お前たちも気をつけろ。Okay. すごい情報が手に入ったな。早くダインに知らせよう。そうだ、ダインはジン団長に会ったか？見かけたが会わないように避けた。彼女は志賀騎士であり代理団長でもある。俺を警戒している。気をつけなければ彼女の調査対象になってしまうだろう。ところで、魔物は片付けたが情報はなかった。そっちは何か収穫があったか？なるほど。これで最古の幸運期の全貌も少しはつかめるだろう。え、本当か？王老から聞いたことだけで？それだけではない。もっと全体的に考えた上で出した結論だ。例えば貴様たちが教会で聞いた歴史について。そうだ、そのシスターから聞いた暴君の遺恨に関する事件だ。 The fireballs raining from the sky were probably missiles. The ancient people of Mondstadt wouldn't have seen the fireballs for what they were.God damn it, man. Ah, Oira, わかったぞ。暴君の遺恨は放浪寮から逃げた機械が発射したミサイルなんだ。狼の試練で損傷した後、さまよい続けて旧モンドの廃墟までたどり着いた。人が近づくとミサイルを発射してたけど、ある日ついに壊れて、その天から降る火の玉もなくなったんじゃないか。 Kind of disappointed that the English, English translation went like this, but the Japanese was just a normal dialogue. Kind of disappointed. I'm not sure if I should be disappointed in the Japanese dub or the translation for giving me hope.Probably both. 当時のモンドの人はあまり遺跡守衛を見たことなかったから、暴君の遺恨って呼ぶようになったんだと思うぞ。どうやら次は風流廃墟と呼ばれるあの場所に行って詳しく調査する必要があるようだ。ん？それはどういう意味だ？
それって、ああ、わかったぞ。あの高騰に居座る守衛は確かに印象深かったな。 No way! No way! 嘘だろ? There is no way! これだよな。よし、元素資格で見てみようぜ。どうだ、何か分かったか？ Nothing? 何もない。期待してたのに。何か勘違いしてるのかな。 Did they already get it? 方法の問題だ。幸運期に元素資格を使っても意味はない。動作のエネルギーが元素ではないからだ。 OK, that makes sense. 俺が試してみよう。完了だ。 What? What did you do? What? あ、これは? No, Paimon, let's scrap that first. What did he do? What was that power? What? アビスの人がずっと探していた最古の幸運期の目だ。今まだ残っている遺跡守衛は全てこのプロトタイプのレプリカ。その戦闘力は計り知れない。プロトタイプ、うん、難しい単語だな。カンルイヤの用語か。アビス教団の思惑通り、目を汚れた逆さ心臓の手に置けば、渦の魔人オセルの死体をつなぎ、機械魔人を想像することで。 Oh my god, I kind of see it a bit。天空の島にあるカムクラを揺るがす力を新たに誕生した魔人に与えることができる。はあ。じゃあこの目はどうするんだ？Okay, this is kind of dumb. These are both pretty stupid and probably won't amount to much. Yeah, 俺が保管する。Yep, okay. ダイン、それを使って悪いことを企んでたりしないよな。疑いたければ好きにしろ。俺はその力が利用されないために確保する必要がある。他の場所に隠しても見つかる。教会も信用できない。Why do I feel like he's the herald? それだけではない。不安要素を残さないよう、あの汚れた逆さ心臓を処理しておく必要がある。教会に介入させるつもりはない。俺たちだけで終わらせる。処理とはつまり破壊することだ。 Okay, I guess my sort of assumption of him being the herald isn't really lining up with his actions to want to stop the abyss. I'm so confused yet so intrigued. Oh my god.あの七天神像を、価値のある文化物だぞ。本物の神が、バーバラが知ったら今度こそ失神するぞ。七神のものを俺が守る義務があるのか。あの遺跡へ戻って逆さの心臓を破壊する。それに運が良ければアビスの使徒とも会える。Is he gonna come inside with us this time? I mean, not this time. I guess the last time he wasn't actually
with us before we went in, but... 俺がいれば今度こそ奴は逃げられない。 I am very interested as to like the connection or like when we will see, I guess. I guess because this is an Arcan quest, right? I'm very interested to see the CG at the end. Because again, like I said, even the sort of the logo of the chapter is both Aether and Lumen. Just sort of mirrors of each other, right? That's pretty cool, but you know. まさか、またここに戻ってくるなんて。やっとのことで逃げ出したのに、また自分から入るのか。オイラたちみたいに勇敢な冒険者は、テイワット大陸でも希少だと思うぞ。あの不気味な心臓を見つけるには前に逃げてきた道をたどっていけばいいはずだよな。よし、じゃあ出発しよう。警戒は解くなよ。で、どうやら着いたようだな。Ooh, the BGM stopped. Kai, Suitai. 実に不快な部屋だ。貴様の言う不気味の意味が理解できた。やっぱり怖い。気をつけろ。汚れた逆さ心臓に汚されるな。アビスの使徒もここにいる。やはり勘が鋭い。相変わらずしつこいな。教団の敵、ダインスレイブよ。その体から漂う恐ろしい血生臭さ。漆黒の悪夢からのものか。それとも。なるほど。実に危険だ。この腐敗の匂い、よく知っている。どうやらお前も我々と同じ危険なものであるようだ。しかし、教団以外の危険は檻に閉ざされているはず。ち、その下、腐敗しきっているようだな。切り落とす。化粧陣営のごとくディアディアやっ、おお、惜しかった。諦めなさい。ノー、チリとなれ。終焉の神明。世界はWait! What? No! Hime-sama. No?No? No? Sora. Saki, Abyss の使徒のために攻撃を防いだぞ。お前の妹さん、Abyss と。Sora, どうしてダインと一緒に。お前の妹さん、
Hotar, また会ったな。 Why, okay, dude? What the fuck? どういうことなんだ？ダインが妹さんの名前を知ってるぞ。ソラ、その人と一緒にいちゃダメ。その人は私の敵。ホタル。これは言わなきゃいけないことなの、ソラ。ダインと一緒に私を、アビスを阻止しないで。その人、ダインスレイブは、最後のカーンルイヤ宮廷親衛隊、末光の剣。500年前、彼はカーンルイヤの滅亡を阻止できなかった。My brain. その時に不死の呪いをかけられ、荒野をさまよった。彼が守ろうとした民が、アビスの怪物になるのを見ながら。ダインが、カーンルイヤ人だって？500年前に滅びた、あのカーンルイヤ人？それに、民が怪物になるって。今のアビス教団は、カーンルイヤと関係があるどころか、カーンルイヤの移民だったのか？ダインはお前の敵って、何が何だかわからないぞ！いえ。もちろん、ソラがいる場所が家だよ。でも私は、まだソラと次の世界に行けない。少なくとも今は、できない。Excuse me? アビスが鎌倉を下す前に、まだ、天理との戦いが残ってる。聞いて、ソラ。私はすでに一度旅をした。だから、ソラも私と同じように終点にたどり着けば、この世界の淀みを見届けることができる。私たちはいずれ再会する。急ぐことはないよ、ソラ。待つだけの時間が十分にある。私たちには十分時間がある。I'm so lost. I'm so... Oh my god, dude. My head hurts. Shinzo-ga? そんなに悲しむなよ。きっとまた会えるぞ。いい方に考えよう。少なくとも手がかりは見つかった。な。そうだろ、そうだろ。とにかく、家族を探すためには、七神以外にも、ダインが突破口に加わったってことだよな。おう。でも、あいつらが話してたこと、難しかったよな。全部理解できたか？そっか。じゃあ、もう一回整理しようぜ。まずは、あのアビスの使徒。お前の妹さんを、姫様って呼んでた。お前の妹さんは、アビス教団を率いてて、アビスの使徒よりも地位が高いってことだな。一番高いかどうかはわからないけど。
それとお前の妹さんが鎌倉を下し天理と戦うのが目的だって言ってたけど、どういう意味なんだろう。七神と七国を滅ぼすってことなのか。あとアビス教団の怪物はカーンルイヤの民が歪んでできた化け物だった。これは恐ろしいことだぞ。ダインはカーンルイヤ人で500年前に全てを経験した。でも怪物にはなってなくて、500年経った今ではアビス教団と対峙している。それってお前の妹さんが言ってたダインは私の敵って意味だよな。でもアビス教団の怪物が当時のダインが守ろうとした民なら、どうしてダインはアビス教団と敵対してるんだ。操られたんだろあいつら。それに一緒に探してた妹さんもどうしてアビス教団に協力してるんだろう。おう、そうだな。ひとまず元気出していこうぜ。オイラたちの旅は終わってない。出発しよう。こんな嫌な場所から出て、日差しの差す明るい地上へ。お前の妹さんが終点にたどり着けって言うなら、たどり着いてやろうぜ。旅人、一緒に行こう。I am so confused. Wait. A precious? For all of that? Excuse me? And what happened to just destroying the statue? What happened to that? Kose!What just happened? I guess I'll just talk about... I do have one, only one sort of guess. Not a guess, I guess I should just call it a theory, right? So do you guys remember the trailer where I said that they, or I don't know if it was Sora or Hotaru?That saw the sort of flashback of a city burning, right? Pretty much, right? What my theory is, she's sort of not brainwashed, but it's like, I forgot what anime it was, but it's like, you know, your memories are sort of altered and...You feel like you've went through all of that, but you haven't. It was actually someone else, but you felt like it. That's why you just follow that, because it really felt as though you were a part of that, if that makes sense. But I don't know, that's just a theory, but oh my god, bro, I wasn't expecting that though, like at all, bro. I wasn't expecting. What? So. Okay, lastly, right? Dain went in the portal with the Herald and Hotaru. Then what? Like, what is he? What am I looking at? What am I looking at? Anyway.I guess that's it. Oh my god, I don't... I actually don't. Let's... You know what? Let's check the achievements first. Silence, you raving lunatic. Defeat the Abyss Herald. We will be reunited. Complete. We will be reunited. Oh my god. In good sign to help Ziwaf...Okay,
Let's see the archive. It should be in here, right? 私はすでに一度旅をした。だから、空も私と同じように終点にたどり着けば、この世界のよどみを見届けることができる。Your only kin leaves once more, this time escorted by an abyss herald, while you watch on helplessly. Seems to hang in the air while you just stand there in the empty ruins, lost in your own world. Okay, well, I guess that's actually it. Oh my god, I don't know. I actually have no words. Hopefully you guys knew what to do. Thank you so much for watching. MiHoYo, please, I beg you guys, just don't rush content. Like...I will definitely make a video for, like, the wish lists and stuff for, you know, that will come in time, right? Either way, again, hopefully you guys enjoyed this video. Thank you so much for watching. It's been Sage. Oh my god. And I will see you guys later.